Hola banda, te contamos los precios para Parque Natural Trigahue. Llegando al parque tienes que pagar una entrada de 100.000 pesos por persona. Incluye una charla instructiva. Cuenta con distintos senderos, distintas dificultades y duración. Al llegar desde Santiago tienes que tomar un bus dirección a Talca, con un valor aproximado de 8.500 pesos. De Talca a Armedillo tiene un valor de 2.500 pesos el pasaje. Para hospedar tienes la zona de camping a 7.500 pesos por persona o cabañas para grupos más grandes que van desde los 80.000 pesos por noche. Para más información lee nuestra descripción y visita nuestro canal de YouTube. Nos vemos, banda.